Sir, tara ka nga, sir. Hindi, kayo po, huwag na ito kayo gagalaw. Si sir lang na lahat. Yan po. Tapos, sir, atras ka, sir. Ba't po kasi yung... Asak dyan. Sir, May tao dyan. Yan daw may pinta daw. Follow. Yan. Init eh. Check up na. Sir, konti, sir. Okay. Yan. Mana, di ba? Sir, dito na tingin, sir, ha? Dito tingin. Subukan natin yung shot, sir. Lahat tayo, parang ang angas natin, ha? Sir, tama ka, sir. Yan, sir, dito tingin sa bilog. Sir, ikaw hindi. Ikaw yung pinaka, ano ka lang. Sure ka lang. Ready, sir? Oh, sir, kamay. Ilang back now, ito, sir. May tumadaan sa likod. Okay, sir. Dito na po ang tingin lahat. Ready, sir? Ready? Lapit, sir. Lapit. Lapit. Akbayan mo yung dalawa. Smile na, sir. Smile. Sir, isa pa, ha? Pag-akbay, then smile. Ito po, sir. Smile. Ay, sir, okay na kayo. Parang proud lang kayo na nandyan. Tapos isang version ng white. Sige, sir, atras ka pa. Sige pa, sir. Yan. Tapos, sir, adjust ka ng konting-konti sa kaliwa mo. Hop. Yan. Pagkakin na po natin si nanay. Sige lang po. Pasensya na po sa bala. Sige lang po. Pasensya na po. Again, sir. Pag-akbay, then smile. Ha? Okay, ready? Standby. Guys, lahat kayo. Dito sa camera. Action, go. Sandal. And smile po. Last set, isa pa. Point lang. Bukal pa. Hindi, okay na. Bubukal lang natin camera. Okay, sir. Ready? And go, sir. May kotse lang, sir. Sa sorry. May kotse lang. Ganda ng lighting. Okay, sir. Ready? Stand by. Tingin po dito. Sir, yung smile. Huwag mo kalimutan, ha? Tol, punta ka dyan. And lakad tayo. Lakad, sir. Go. Sandal. And smile. Pakuha yung side. Okay lang.